Evo sad. Dao njemu, pa on zna snimiti. Šut. On zna, pa jak ti ove partove što vi se boli. To šta snimaju? Ne snimam ga pantole ni gaće, ja snimam golubove. Ne znaš ni šta ćeš pritisnuti. Šut, Jana. Vam piše auf. To je osnovno crveno. Njom. Žica. Blizu. Ja jebem je, maj. I odmah druga boja. Kad kroz ruku šta godinu. Žica, vrnovi se pravi. Evo Mario, napravila lijek, evo Maj, sam bole. Oj, evo. Nastavno me leti bole. Nastavno leti nešto bole. Izgleda da je u Askija izišao jedan žuti šareni golub. Ako bude, bit će prava trefa, a onda ako bude glupca, bit će još bolje. Ogromno je, znaš koju glavu ima veliku. Evo ga gore na policu, ga je odao. Eto žujki, gledaj, namjesno se. Žujkica je prava. Koja? Ovo prvo. Prvo? Aha. No, oni bez kape. Ma ona flekava isto nije loša. A ono kakve mu vatali, kako? Sad ću Žučkici. Evo ovaj 4 puta se leže, 4 puta da mi nastavci. To je najjači golubar u Janju. Karjašević. Jel piše? Inicijali Đ. Jel piše? Piše. Ali i najjači građevinac u Janju. Ujedno. Biće jedna kuća na koja se brodi stiropor. Jel to golubca? Koji je to? Korajta? Dila Ilija. Moram to ismarati. Šta radi, pravi se? Samo bijelu. Bez boje. Moraš tu pričati. Šta hoće? Jebi ga. Ne moram nema pisati. Sad ona boja originalna. Boja je... Evo, od 140 do 190, 200. A moraš imati novu kuću. 16, 17 mara. Ovo se ne mre ni vidjeti. Sad sam vidio jednu glupcu. Da te pitam. Aha, evo je. Bilo ga ove dvije flekave glupce crvene. Ova osta je malo flekava. To je raskije. Od nje je ovaj žuti. Ova krivi kako je žuti. A drži ti, vidjaj ovo. Ima na ruci. Vidjaj ovo. Šta hoće po moje ruci? Hajde, hajde, hajde. Hajde.
Jest domaća je. I ona druga flekava, ona jači, odoti. A ovo mi vise krilava što je malo flekava. Ja, to je... A ovo ne vise drugi. S to oba dvije odaske, ili ono s onu ti Nije, ovo je izligu? trektoraski, ono je... Onu ti izligu. Ovo to izgleda dvoje ili unosi, ja tako flekava. I ovdje kan, nego ići, ima nekako, to je od nje, ono krivi kako. Nekate nikad. A ona crna šarna tam što vise krilana flekava u ćošku kraj onog Čačića. Alaski. I ona odaske. A zna se od koje najjači golubar izgleda ovo je. Đulove Karjašević. Ma ne, ovo Aski, evo od njega sve govori. A, ja mislim. Ne znam li moji ulici nikad tako. Ne znam, nije ovo. Vratili ga. Ničo, ne. Juče ga je. Aj. Ne, ti se po njegu govori. Kome je to šeša? Meni? Kojeg sad šešam? Letača. Što ste si na vama tog letača šešali? Jej, pa ovo je 5. godina kako ne dam. Nek mi da šeša po 40 godina, odmah. Ozbiljno. Odmah. I koliko držati? Dok ne prestaneš. Dok sam povraćam nazad moje golubove, znači više nego... Jeve ga, dobar čovjek ovo. Kad je, sada mogu navod golubove, da on bi svi svojim vlasnim para, milovnjom, a ja neću. Čuvam ko da ti imaju šmrcaj. To od toga žutog šmrću je. O žutog to je. A ima uvazeta, što ne uzmeš one Uzeo neke sam jedan, daj. preparata oni. Daj, ti radi. Daj tamo. To si pričao. Hajde pričaj ti. Znaš šta je od koga ti pričaj. Zbog ti znaš šta će ti govoriti. Ovi svi srcasti su od jednog ovoga. Ovi svi pirgavi su najvjerojatniji od jednog pirgavog, jer svi su pirgavi. Jer evo nikad ne vidim ono mene što je se onda sviđao neki. Nema ono što ima ovako, samo ove pruge, one, ne, je slabo. Druge, eno ga, vise mu krila. Eno ga. Kako ja odmah znam koji je? Ja, evo, bilo je takih dvojtroje tada kad sam imao to nekad. Hajo te go, da vidim se, nisam hajo nikad držao. Vrte mi se. Sjetiš sve u njegu. Od čega dobri da jebe, matka, od čega. A šta je ovo, samo otpred tačeo? I samo crven šaren. Bijeli. Ovo bijeli ima limunastu. Dobro, mislim, na to je... Daj kao, daj plun kakav, kakav je plun. Kriv. Ukrsta. Gdje ga država? Jereš i rana i voda i... Ideš u klub, ne ideš. Napustio klub. Sve gori na okolju. Opet kad je zagužvan. Ha? Zagužvan s neku večer. Nije zagužvali. Sad u ovoga goluba vise krila. U koje? U tog tu desno. Na to. Nisu ni vislo, ha? Nije znako bude. Samo mi te oče dobio. Oče.
njega ovoga ništa, cijelo. Izregoliš. Jesi, ja gledam pođak, kažem, gdje ulovio ovu, a kad ja dolkrenim se već ulovio je. Evo, eto je. Je stojala, evo je, mama, rea zaslike i dobra, jel de? Ovo. Ona me lijepo stojala, ne mene tu sekre prozora. Kakva je se sam je naš teška i na vod? Da, dobro. Ovo špica na bilo vod. Ove glavče je... Bježu i lećiš, evo ti. Kljucaju me po nogama je. Pojdeš on tebe. Sad domaćin, nema izgleda tanak, na onaj da kupi. Sam ješ. Izgleda da ne kupuje. Otpogledajte ovo što je više krilava štica. Od koji? Ha? Od koji? Ha? Onda dole. Od onog dole? Opdigno. Od onoga tvoga? I od koji glupce? Oni tvoje. Si ti išćeo, jel ona? Gdje ja to znam sve? Ne, hoće o njemu. Koji je danas ćeo? Dobar su. Glupca kod ptice da je na tom dozi. Kako ima on kljun. Od svoje perja. Evo, ovaj ram što njega neđe uključiti će dobro. Ja sam stvari, ona od njegove sestre. I neće. Jedno je malo mu pita da... Bilo repo, no? Ono bijelo dolu čošku u polici. Ono je od ovoga svugno. Ono i ono što šuti u čoškama. Guli ono bijelo će vidjeti bocama. Dol. I ovo je dobro. Kada je rekao rajec Zazeta, vidite kada je čaršija nikako, ja govorim, vidim sviju. Vidite kada je čaršija. Jel' ovo je matori gore? Ha? Kada nisu njega išla krila djela? Ne gotovo mi jedno piću, da više krila. Ne, on veze s otim, nego mi začudo što mu sad više, znam da ne više išla. Ne mene, jel snima dvoje pare? Nije, on je uporen. Sao, podizatan, žute. To malo. Šta sad njih izvuko, imaš koliko? Imamo stavo od njega svijem. Ima i ti tu je dvoje od njega. Ovo od njega, vidiš, ovo. Ima šanca, ne ga nemamo u kraju. Ima napolje jedan glupić, ima jedna kratna rucica. Gol.
Ovo je bijel, vidiš, ovo crni halketan. Sad što uliče ne. Ono je od ovog isto golub, od ovog golub. Ovo je skužen, ovo je motor. Niste nikad vi bili ljudi golubovali. Ko? Viži, šta smo bili tim golubovali? Najgore su nište nagore pa prekinu. Bolje ovo oca s tu kupi ubacio, nek te golubovali. A mi je rudalja jednog da ubacim. Šta si teo? Već sam trenutkama ovo ulici. Ovo ulici izgleda, ovo je, moći on trenutkama da... Navolio, navodno da ovako. A lijepo će jedna pripisanje i tjelorepa, ali malo naprijed. Nisu kor. Ovo pol glave što je bilo sad sveta maštica. Ovo? Ja. Od melke. Ovo melke. Rakić. To ima ovo. Otkud je sam ovo? Pa odazde stojeće površine. Odakle? Pa sam ima. Pa ima... Ovo mjesec. Ne, ja uvijek sve na sve mjesec, ako mi... A ovo ono što se hvata. Gdje ja? Evo bi evo. Ne, dok ja nisam tamo u Avuli, neće se nići. A ne, to ja ovdje dajem potpor. Ovo. Ja se čovjek certifikuje. Odgledao sam na to, gledaj. Na sve ono. Digao se. Dižu se. Kako? Ajmo, znam, pazi, ne lupiš ti dom. Ja sam evo. Podupro sam ovo. Jesi ga upatio? Otkud znam, Ej, evo. fatam ja to. Eto ga. Koji? Evo ga, evo ga, evo ga. Evo A to? ga. Zadnji, fataj ga. Živa ga fataj na kameru. Znaš, mali mi je radijus. Evo ga. Aj, jesi ga ulovio? Otkud znam? Ej, evo ti on. Pa ne znam, ne vidim se, ja vidim samo mušce ovdje, evo. Ne vidim se, to ne možeš prati. Ne možeš ga onaj. Moraš izdaleko. Koji je? Je, šta sam njega izgubio. Vreb. Koje je bilo? Čekaj da ga ulovim sad. Evo ovo. Ja jedem ko lupno, evo. Evo ga zadnji, evo ga, eto ga. Sad sam ga uhvatio. Jesi vidio kada je prebrno? Otkud znam, ne vidim sad. Ne vidi se, bliješti go prebaču. Jesi li malo, moraš približiti još, ne mereš? Mogu ja približiti, ali onda manje ih uhvatim. Aha. Sad sam ovo uhvatim, koje je bilo, ne. Vreb samo ga onaj, zadnji eno ga.
Jedini koji ima ujanj srce da izvije jato, to je Karjašević. Niko nam nije izvio. Niko. Ne smijemo ovo, sve preočimo, sad niko ne izvio. Ovo ćemo na BN postaviti. Jel to ta Lužnjefa? Opa! Ovo je sad ga orendala. Jesi li ulovio šta? Nešto ga je orendala, ne znam što. Joj, gledaj nam koji su, mila majku. Čiji se odnom sad? Šefa je. Hvata se ovdje, evo. Evo, kad je on sad nudio ja rahat, sjedim, izbijem. Sad se mora i rahat. Ima jedno orendala, ne znam ko je vi. Ne uče ovako kjere, ne daju ni ona ni Ja da ovaj vidim pas. petardu koju se Koji preuč je dobro da ga prati, ne mene pukati. O, lupka. Mila majko, kak se izvijaju golovi. I na loptu u glavu. Ali to tako se stalno izvijaju. Ovo je onaj kako preuč. Ovo je bio zvižduk mali, bravo. Crvenog je učešće, ovo crvenka i crvena. O, viš krova ono šta urad. Evo ovo. To je to. Sad bi bacio limunasto bijelo i bijelo. Sestra. I limunasto bijelo, O, i za limunasto krova preko. šta vidio ti. O, ono, bez kafe, hvala. Hoće se vratiti vam? Di? A, jebemo, majk. Hvala na ču. Evo ga. A red. Opet nema. Sad sam ja prije na redu, Alija, brate. Vidi se ja došao. Nikad ti si to zadovoljio. Nikad. Ti nemaš ništa. Ko? Ti. 25 komada je. Nikad. Aj, pita Đulagi, on mi dao... Znaš koliko mi je dao danas? 6 komada sam vodio od Đulagi. Sad si zapravo. Od Đulagi. Znamo da polisa da to je dobro. A. Nema, zapis ima u mene viš kafeza. Mila majko. Aj, Lari, pa ja rekao evo ga. Kog se zaljulja. Sve ovo mašao svi svoji gosti. Ti ovo. O, jata, begalija, fata. A? A šta smo ništa ne preučimo? To isto letači, jel' Viči tamo u Austriji, moji. Što? Pa Ne znam, ona sramoti. O, tačno, ne mogu. Još ja svika tuđi. A ne, komedi nikad, ne veliko. Ko nema? Joj, šta je ovo? Svi tam za njim. Ne vede, ne O, eto ga. Eto, Nis ga ufati. ufatio sam. Hoće li još jednu? Jes? Jesi. O, lovi ga. O, fataj ga živog, jebov, maj. Ode. Pa da ne paneš sad za njim. Evo ga. Daj ga on sad. Eto ga izlazi, eto ga. Evo ga sad. Nešto ga prepade, neće sad. Jel ovo je vaš odmah? Ja i srenda, evo, maj. Sad bi trebalo sastaviti to doma. Brzo leti jebe. Prepade se ni neki životinja što leti. Ajmo, sad sastavljeno. Evo ga, sad je. Će pasti, ovo ti je majka. Dole zalijepiti. Komedani kajuta. Komedeni što je pa. Ko je pao? Ovo je prije rata, on Vigajna jednoga ispločio. Ako isto stoji, sad će. Sad ti bub, jes prije rata to je. Gdje je on? Prije rata kruti. Gdje je to je? Ovo je teo moj gol. Koji? Evo vidio to, evo ga. Ovo. Evo je. Brzo leti onaj, ne ima to ništa. Evo sad ga prati da. Vidi, evo. Sad će na udar tipler njegov. Ja jesam na jednom ulogu. Sad je trebao. Evo. Sad će. Evo sad viš kuće tamo. Haj, ljubim te sad, ali do kuća. Brzo leti. Čim brzo leti, nema tak ništa. Ajde sad je ovih da povučimo kada. Ovo je najbolja. Sad ne valja. Doće nikako. Jesi ga ufatio prvi put, ne? Jesam, ali doće sad. Sad sam ga približio, mogu ga pratiti sam. Ej, Sad treba. Evo. eno ga. Aaaa, ili ga ulovio? Već. Jebi silo. Pomiješaj. Najbolji gol je tu Sodaskija. To,
Daj, Vega, van paljevine. Sve bi on to bacio, ti sve krš. Van Vega paljevine. Pusti da vidiš kako će Jaski reći, imaš panu ovdje. Van Vega paljevine. Sad kad sam bio u kafiću. Aski uvijek držao ligu. Ajmo rekao. Aski ima jedan od najljepših prevtača. On je uvijek držao ligu. Aski ima jedan od najljepših prevtača. Uvijek smišljaju gledati konja. Dobro bi ga je, daći od te pa, ne moraš ti nikad ima najljepši. Ne, čekaj, sad ćeš glas pa ću reći. Ima što muški da plavo, ne. Sve. Sve plavo. Pa nisu većina. Diraj, to tako. Te zove to, jel? Evo, ubacim među žute, imam sad 9 mladih žute. Ima jedno plavo skroz, a žuto plavo. Ima dvoje, ima. To bili? Troje. Četvora. Četvora. Ima plava, bjeloklasta glupca. Sipaju. Ima plava, bjeloklasta, plava i plav fleka u golub sipaju, umreš previše. Ima jedno plavo i žuto ovako probijeno. Od onog crvenog bjelokog golub, on neđe sve plavo. Neće umre, to te flekaju od njega. Plava mu red, žuto plava leđa. Neće baš nije plava. Da ću ja te bjelokog da ti gledeš plavi kamak. Pa moraš glupcu ubati. Ne bi bio god. Ovoga goluba malo moga što leže žute, da ovoga i usi. Leve kod usija lijepa, ja govora. Aj, zapti ovu, ali ovu mi Aski dao, džabe, ne mogu sad. Ali, Ili jedino da vidimo šta. kod usi nije nebac žuto, ja lupcu mu promijenim, ovu uparnu lupcu mu krivu kruna. 4 leđa, 4 žuto bijeli. Nije, Aj, što ovo je vise krila, šteta je. nije više kriva, Ha? nije više kriva. Jes nježna jedna. Od nije ova šalka što lupa, ne lupa više. To sad pravo sada. Nola bijela, ona, krošne godine, ona. Ne od njih. Samo je pogrešeno tamo standardom što nije se navjelo, samo budu flekavi janjevski. A? A kipa, imaju on svoj zdravak. Izligle. Ali ne gicaj se.